Tebo Kwthang Rina Bagai, Khai, Tebo 5 থেকে 6 কোটি টাকা রাং বরফ তো খাইনি নাই আপনার সাইকেল আঙ্কা প্রতিটা জায়গাবো চিনি বড় রং স্কলারশিপ বাড়ি থানি কোনো দিনও তারা স্কুলত তুমি পড়াশোনা খাই নাই বা কলেজে পড়াশোনা খাই নাই 300 টাকা 400 টাকা কোন দিন মালিয়া বিনা আন্দোলনে বিনা দাবিতে চিনি মুখ্যমন্ত্রী প্রায় 1000 টাকা স্কলারশিপ খাই লেখা 1000 টাকা তাবো চিনি মুখ্যমন্ত্রী বিনা দাবিও বিনা আন্দোলনে চিনি বর্ণের মাথায় সকল বিভাগে বকর সাহিত্য আলো দিনেই সব Tiprasa বিভাগে প্রতিটা জায়গা যে খোঁজে না মানে বকথাং তংসাক বখাই থাংনাই Hello babsong bahai tongbai wansugu jotono kahano tongbai nai babsong ro buskango kaisa chikonsa video nugoi mankhana abongkha sini Tripurani BJP ni GS sabongke borongana Bipin Devolopment bokok samane no ang poilani simi paithak jora khanai naika kok to belai no khana thok belai khana thok kok khaisi mane khunjubai khana kai khanai tongna musung pheba tini ang oboni bisinga nor hene mona asu khana thok ke aro tam kok sana tongba kuno kok se sana korebli kok khana thok singa ke aro kaisa koyekta point ang notes khlaika bobo hinke Professor Dr. Manik Saha ji chini Tripurani CM bo hai CM chung borom mannai dai chini borom ganam bikas মন্ত্রী Tiprasa rong ni hamkrai মন্ত্রী bini khai to Mukti data singha Dr. Manik Saha ji te aro chini borom ganang Bipin Devolopment bo sauta minoi bo hai CM chung borom manai mungsa andolon khaina nangya mungsa kok thaisa sana nangya woino Tiprasa pori tongnai rokni tamo scholarship bareri kha 1000 tini aboni sikang ang tini je ani video pori tongnai bororok nai tongkhai norna ang koinai norok je sakai bo comment rinani bagoi nai tongkhai kai poila norok obono sagari Tiprasa student je pori tongnai rok scholarship ni bagoi salcha sunor joba khada khlaika scholarship maya angoi lamao okhoroi bupara sapra kebo bai khada khlai jakha kebo lengoi lamao botok kada khlaika kebo police bai buda bujakha kebo scholarship maya angoi jungjalo kada kachakha noro na kachayakho na scholarship ni bagon nor chirna nangyakho na scholarship ni bagon nor kebon thani kebon office ni duaro thanga tok na nangyakho na scholarship ni bagoi kebon request khlaimani nor koroi khude tini borom gana bipini ko khnawai naimani hingkengke Tiprasa student ro scholarship ni kuno dino problem yako bini kok ni motengke pheba tini chungkhai chini o mokol bai Narugkha Tiprasa rung surung tongnai rok lamao okhore bupara sapra khlaijakmani scholarship ni bagoi scholarship aboni bagoi andolon khaina nago mahai duniyao prosara world to nor khada khanaka amo bo Tiprasa rok ni genke scholarship khasau scholarship mayangu ang world ni kok salia chini Tripura ni kok da ang sasenai Tiprasa no karoi te alkarok scholarship ni bagoi protest khaimani rally khaimani chirik laimani abahai nor duda nukha nugya kona pheba chung boro nukha chung Tripura ni bisingo hingke chung abahai rok chung nugoi mankha sabo ba hingke Tiprasa bai sabo ba hingke Tiprasa busarok bai tini ang politics ni kok salia nini politics ni jagao nung politics thungdi
nini politics ni jagao nung politics ni line nung hindi phiaba kaisa khoroksa student chung Tiprasa rok sau ganang bosa tongba tongnai tongo hajaro 10 jona romdi ganang nini scholarship manbo maniabo bini lekha surungoi thanani bini khomota dong phiaba anghai ব্যক্তি anghai borok angu scholarship naharoi boskang ni je form fill up khainani buskango pori thangnani kubangma imang naharai wansugoi tongnai kubangma dong tini bo amsungo scholarship nangya hingke amsukno orang no nangya hingke tini o je Tiprasa student rok borok thangoi bupra chapra khlaijagoi jiri khoklayo satung para masaya manungya khai scholarship ni bagoi montri ni duaro thok bini netani duaro thok ka thango boi tonga nangla kham tini o scholarship manya phano chung lekha surungoi thangoi manu ni siringai tonglai yaba asukno kuno anggulan khana nangya mungsa sanane nangya amsungno kaham ke tini scholarship Tiprasa ni tamoi kasanane na tamgo mayang nani na ang soymo ya tabung ma daman kha ang wansugo nor comment khainai je pori tongnai bororok ani o video no nugoi tongkhai ba nai tongkhai abo thangka student rok ni kok ba belai khana to kok khai phiaba samung bebak no jumla aro te sa kok saka school chamung CPM rok tongpro ang CPM ni phaisingo kok samani ya abo 65 টাকা tongmani aboni yakolo BJP phai 80 টাকা kha tabu 100 টাকা hanoi Dr. Manik Saha ji gustona khai klang thaka kaham kok belai kaham ani bicharo hingke amorokno borokno thokhainani bago o kok rok saya panongo karon chung aboni slai tebo barasim manani nango haiji aboni slai tebo barasim manani nango 100 টাকা tamba heno nini Tripura bai buni jagao nung tulona khai naisa nini Tripura khai nung tabu se 100 টাকা o phaisok paibo abo bachini o pori tongnai rokno adhikar se manani kortoibyo bisi si mana nango kubang kok si mana nango tam 100 টাকা bai tam janai ba mungsaya buni rajyo bai Tripura rajyo o nai di a jaga rokono politics thungnani baga kok sathogo borok 65 টাকা ni CPM tongpro tabo 80 টাকা 100 টাকা khlaiga abo kaisa nut mane khlaijak borok aro bchini point tung 1-2% point manai tungaro okok sakai abo chini hakchi chini adhikarsi chung manasi nango no abono tu asu sana nangi haisi asuk din atebsi sikang rina nang haisi tebsi sikang tam khai tong banoro abona su sana nangi ngite kaisa kok ang sanam no chungo Tripura Tiprasa rok no tuyoi Mukti thangya wansugoi Tiprasa ron bagai samung tangoi tongu Dr. Manik Saha ji noi chin borong banang bipinsar sau Tiprasa mungsa sana nang yawai no Dr. Manik Saha ji amsuka Tiprasa ni bagoi hopung sapung samung tangoi tongo hino phiaba sung samung kaisa pana nu ya haisi tini Tiprasa rok tamonang ha Tiprasa rok nini khutung danang Tiprasa rok nini ringnai danang Tiprasa rok edisi kahamnani hingkai khutung rikhai da edisi bisingo haboi guri nai hingkai edisi tabu pok klaijak tinor aro koekson khaimano edisi tamu hamyangoi tongabo ba Tripura motharong si sungde nai je Tripura motharok tabuk tongmani bagoino edisi kubang masi agu khaisi heba tebo busango pholoknani o fan guroi tango fan guroi hingke nung je government Tripura sorkar ha nung rajyo sorkar edisi no rang riya ke edisi samung tangoi mai edisi tongbo kuthui musa khlai mai je manmani joratui no khlai tongo tangoi tongo ya Tiprasa ni
hamkrai ongna ni thangka poila tamana poila Tiprasa rok ni phan nung asuno Tiprasa rok ni baga kaham khlai tongo hingke Dr. Manik Saha ji ang manika kaham khlaio 100%. Nge nung Tiprasa rok direct phan tamu riri asa. Nung riri di ani rang maso solinan thangka ang 10,000 taka nango. Hingke nung jodu ani rang no nung ano direct riri ta. Nung tahane modu ni yaktui ano ri tongba. O modu hingke bobo subai cawe ano ri ma yangoi tong. Ano ri yangoi tong kata bo. Bin thani rang tong bo bin nok ni samumang bo tangoi tong kha ani rang no kha bo cawoi kicha kha ri ding kha. Kicha khai. Kyang bahke chole nai ang chole ma ya. Hingke amsung na Tiprasa ni baga kaham wan sugoi tongo khlai tongo hingke bipin sar chini borong banam bikas sarang borong no koi namu sungo. ADC direct fano tu nor wasa suk tamoi kok saya ong. Ha? Wasa suk sama to khanaya ko nor ni bukhugo. Norok bo Tiprasa no ble. Norok bo wan sumung ganang no, wan sumung kurung no. Norok bo phang sawe ma no Tiprasa rok ni ya ko direct rang thang angya arote chung bui be bezal khai tong na ya ADC afro develop da ong oda ong ya Tiprasa rok develop da ong odang ya afro question khai mano jodi direct rang rohmani ja golo phano nung ADC develop khlai mai angke afro nung phang ADC wa achugoi tongnai nung borong na yesi sule kok sai mano ya banorong ni thani obo sanani khomota kore nor direct phano tu waisa phano nor kok saya abo nor Tiprasa ni ka wansu nor Bihar ni kok sao Bihar juda haise Tripura juda Bihar ni khopchasi pungyanin Tripura haise o Bihar juda dunia sawai mano scam bahga choli tong buto he Tripura bahai choli tong Tripura angke Tiprasa kore hingkai norok ni himot kore haise Tripura o government asungani abo gaisa muito ton 2026 target ADC wa hapnani ADC wa achuknani haida abo imang rok hingke belai faltu imang no abonang ke faltu imang ge abo rok no kaham wansugoi tongo ge nor Tiprasa ba o samorok tangdi nor tangya bole te kaisa ko paitha ko angbono sanai Tiprasa area o kichangmisa kaham samong tangnani thangangke chung boroni bukhatui chung panchayat ni through chung samong tang block panchayat hingke block ni through block ni phainai panchayat hingke amchayo panchayat election ya tabu wa busu bosor choli tong nora abo sai mano je jaga panchayat si mungsa samung kuroi samung phaiya hingke parao bhage hamkrang nai bhage samung nai abono to nora kok saya abo sasa norok hajar jaga o thango norok bason diu hor sal phung bebak jora bason diu Tiprasa area thango tong kosong tongnai Tiprasa rok buskango mic romboi kok sao Tiprasa rok kha tong thongmani kok sao kabu pheba samu mungsa bongya pheba panchayat election tamu norok oboni kaisa region norok saida khana rikha tamni ungyang oi tong ha panchayat election o panchayat election khaikenge chin Tiprasa ni baga kaham chin Tiprasa area o simi bisi election yable te bebak jaga nongjak bule tina abono tu endoro asu kotor puso tong norok asu kotor neta tina abono tu endoro election khada khaika waisa su norok khaya karan tamo norok ni naharmung Tiprasa ni hamkrai norok ni naharmung Tiprasa buskango tebo kusugo kathung norok ni naharmung aboya norok ni naharmung only norok paithang ni bagoi simisi norok ni nukhung ni bagoi simisi norok ni politics no pasirinan bagoi simisi norok ni chair no pasirinan bagoi simisi norok paithang chair asugoi tongani abo simisi norok ni naharmung party abo simisi dofaya abo chung sarai kai sawai mano haise tini ang simiya tini kubang malu kurok no sawai mano norok ni naharmung tamo tini khumulung ni kok khumulung kono dino khumulung amsuk bhayangkor walai bulai toklai bokoklai abhayung ya
tamke ADC elaka perfect no choli oi dong perfect no tongo bini jaga bo tongo kesang bebak jorawano chung asu bisi chung khanai nugoi phai waisa pano ADC elaka wo amhai ke wa lai bulai tok lai umlaya part office soklayo bono bulayo bono botoklayo tini tamgoyo ADC elaka wa su wa lai bulai asu tung phlajak mane na aboni karon tamo reason tamo tini je ADC kaham tongmani je ADC strong tongmani je ADC ni borok thansa baksa tongmani aro bahake 20 dawai walai bulai khlai rioi ADC election 2026 no kobja khlaiman norone planning to obosi norone planning obo tini khoroksa borok chini taku bujaknai borok bosaka hospital silai sohot telangoi kana hamla khalai tini aboka bo ain tini Tipramo tharokno question khayo omo butui jat peaceful kore rajniti sabo khlai Tipramo tha peaceful kore rajniti thuya Tipramo tha kaise Tiprasa ni party Tipramo tharok gubangma samung tangnani sikang wansugoi samung tang phiabang abo okok saya je Tipramo thau kya hamya kore ang okok bo saya Tipramo tha jotono kahama ang okok bo saya tongkhoi maro kubangma moka puthini bisingo baksa saya chuya tongkhoi maro saya chuya no nge Tipramo tha bahai class khai abo o Tipramo thani borok sai mano je Tipramo tharok ni class bahai ke phurung borok no walai bulai nani da phurung abo kaisa party ni guideline to Tipramo tharok ko nei dono bono thang boi di bono thang to goi di abai da ge nai kori tini BJP o chokrantoni jal ADC elaka o khiklai jak 2026 no walai bulai khai mane bisingti phano borok ni mung hamya khaioi Tipramo thani mung no hamya khlaioi chung 2026 o ADC o chung kobja khai chung asok nani yang tini sanamo chungo cherai ungdi okra ungdi bebak no sai mano BJP ang all India ni kok saya do Tripura ni kok simisam Tripura ni BJP Tiprasa ro bahai ব্যবহার khlai abo chung sawai mano joton sawai mano jora phake bebak no sawai manai imang nukmani hamya imang nukmani kaham phiaba o imang no success khlainani khomota tongna na kan sabo amo kaisa wan suktai India ni mahan cricketer Virat Kohli samane hai ano out khainani thik no nina thani out khainani moto amhai ball nunga no khitar da mana nai kaisa bowler no sungmani amhai bo phan tongna na no kubangma kogriu khali kogriu amhai khlai ri nai tabkha 500 ta auto bekar borok no baknai je borok chakri ni yogyota borok o borok bo auto chalok nai auto bini je lekha pora bo je surungmani bai o auto musim masangya by chance bo man khata o borok auto chalok ja mano bo nango chakri bo o chakri no tuye no online pori jakbo phia bino bono chakri ya farnani chakri no offer ya farnani jagao nongtam ya panai bono auto chara chalung no abo mada manya sia bedo bekar borok man ka ya amo free hinchao free ngoi maya kon government no free jibono riwisi maya mungsas manai bono no yang tu rikha yang tu nanai anjaga bu khana nai no rangam somsuri na nangai em somsuri nai no suna bu nangai gabono free hinai maya ha government asu ang samane haita ration mairum free riwo hinsalo chim parawa angka hisab khai nai o bahke free ang to free hene gosi je maya mono
রেশন ভাগে মাইরম ফ্রি মান ang wansu gota abo kon dina firingya সরকার আসু উল্লুকা পাঠাইয়া আছে মোদি আসু উল্লুকা পাঠাইয়া বন্ধন ফ্রি চারি দিনানি সরকারনি থানে 1 টাকা ফোনে ফ্রি মাচাইয়া হয়েছে সরকার নর আমসুকা লুটিও তে কাইছা ক গরিব রখাই ট্যাক্স রিনাই চিকন সামানে পাইমা জায়গা ফানো চকলেট করসা পাইমা জায়গা ফানো গরিব রক ট্যাক্স রিও যতন ট্যাক্স রিও তিনি গানাং রকসিমি ট্যাক্স রিয়া গরিব রক আসলে ট্যাক্স রিও বরাবর তিনি চুনা বুসকা লুটিত হ্যাঁ বাইরে ফ্রি চারিও জায়গা মানে দাম খারি নাই yang ono lutit lang thana haise actually joto game nge tripura nga mono Tiprasa ba game thunya ke politics sung ya haise politics sung ya ngang sanamo sungo ang bebak jora wono sawo Tiprasa no ang chuk yang moi mano norong ne thanibo phiaba kaisa kusu kokle anibo nangmani tongoi mano kam ka wanso go nai ang jora abono wansugo ang Tiprasa no tuite video sanamlia ang Tiprasa no tuite kogo salia ang bele kha kham ka salja tamni bagoi ang tamuga su jora video khlai ang tong ang kubang ma kok samani ja golofano Tiprasa rok wansugia bujia je chaya borok chaya lama hingke aro na thango lobiri lai ge bele kha kham ka salja jesuk sapan ongna kori ke Tiprasa rok heba ungu jung koroi ni bagoisi jono bui miss guide khayu lama hamya logi so jung thangjak tengu koroi ri ma chumya borok gari chumnamu chumnai haisi bo lengta tong khangke bo wansuna ang lengta ang ri chumna ni bagai ang bo wai thangai tam khaba abai pya ba thangmani ya golafan baba jigatu ang won sanai Tripura wo belai coba kotor muskango phai tongo 2026 2028 panchayat election to ongulak tai ge ADC election to March phaising rogono ongano hai wansugo gang koine jo tono no tiar tongdi nini obot abo belai kimti chis rang bai painani manja haisi nung bui bai ta paijak nini sak bai thang bui bai ta paijak di nono pai manai rang dunia geroi haisi amai kenin bukhawan sodi nini Tiprasa ni thinang no naharoi nini uyesino use khlaidi nini yesino phanangdi BJP Tiprasa ni thinang sanabai maya haisi BJP Tiprasa ro ni manthai no riwai maya haisi bor just thongna simi simano jung o manthai no bhage segoi nanani atai khainana ni chini accord Tiprasa ni sin permanent solution main obviously abo mani ja golo chung turuk ahai no thangai pai buska nga ko bai mano chini language chini land rights mongsa kore chintani chungkhai tabo mane jagani kagos kuroi jungnok tangoi tongai ji jono salong na khebu gabono please request khayo norok ni wansuk mani norok ni samungo phanang haisi busabuti ni samungo nete bisi kok sanga thangli abai song belai hambai paithok jar kongoi tongmani malai nai next week